Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, konvoka enkontru ho delegasaun husi China Railway Urban Construction Group no China Northeast Architectural Design Research Institute, hodi diskute kona-ba dezeñu no konstrusaun ba estádiu padraun FIFA nian iha Timor-Leste. Ministru Nélio Isaac hato'o apresiasaun ba aprezentasaun delegasaun nian kona-ba signifikasaun husi projetu ne'e ba dezenvolvimentu desportu Timor-Leste. Dezeñu estádiu padraun FIFA ne'ebé propoin iha tribunál, fasilidade enkontru VIP, tuur fatin públiku ba espetadór 13,177, estasionamentu VIP no públiku, no jardín sira ne'ebé iha paizajen furak. Konstrusaun estádiu padraun FIFA ne'e hanesan inisiativa xave ida ba MJDAC, ho objetivu atu hasa'e infraestrutura desportiva Timor-Leste, no fornese fatin ba eventu desportivu nasionál no internasionál sira. Projetu ida-ne'e reflete kompromisu governu atu promove dezenvolvimentu juventude no haburas kultura desportu ne'ebé vibrante iha nasaun ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.